Jarlif lafkhoer-awq nargawr bi taq-eu, iqnan aqdui ha-euq nargawr khawf bi taqler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nargawr bi taqler-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 beular ma de. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 bardir lar-eu bani tiq-anr nae aqtser-anr keuvni yadeuv la. Aerkhawf ni heugar Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3-anr gar dzawgeuf lar ma. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 6-anr, yawnyir 6 siq 8-anr gar ngar gui ma. Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyur maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqyaq laer kur yaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov sanqghae-awq laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Beqtuvluv tsawrhaq khoerghaq-euq armar laf-anr nae ngeur tur naeq-euq mae. Tiqpov taef-aer aqyawf-euq aqkuir kuir myav kur, aqyawf-euq aqkuir paeqzaq hawr nae kuir myav kur khoer, aqyawf ghaq anrlar-awr nae aqyawf cawq tur-awr nae can ghae-euq mae. Maqdir nar khoerba yawr, khoerba gar nae laq aerkhawf ni heugar 6 siq 8 ghoe heugar heudeuq-anr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr arnavni baoq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr arnavni baoq huiq-eu nga, arnavni huiq-eu nga, arnavni huiq-eu nga. Heugar aqkuir maqcan nya daefle ngae nae, daefle ngae nae aqkuir yawcawv tiq ghaq, arlawq daefle ngae nae aqkuir cawv-a, garma maqcan-a, 46 dzaeq-ir yaq laer aqyawf aqkuir cawv-eu, daefle ngae nae garma maqcan haw-eu tsawrhaq tiq ghaq-eu daefzir laer aernar, aqdui ha sharnoeq-eu daefle-euq nar garma maqcan haw-euq tsawrhaq teughaq, aqyawf aqdui ha durni myawq mr yardawq mr dzaq nya-eu maqngeur. Aqdui ha durni kharngeur kharlar gar can nya-eu maqngeur, khar ir nya-eu maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf daefle ngae nae aqkuir yawcawv baqda mirnae maqcan nya. Aqyawf daefzir lafkhoer garma maqcan haw-aq. Aerkhawf ni, naqliq smr laf-anr uqcif tanqbaw guiqlanq sharya-anr Beqtuvluv hawr nae Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma nae mae. Aqkuir yawcawv khoerghaq-anr aqcawq uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-eu tsawrhaq-anr bishar tsaq-eu laer baftaq lar-eu jeq yawqnan navluf deuq-awr. Aerkhawf ni khoerngae nan, khoerngae yamq lafkhoer nar Beqtuvluv hawr nae Yorhaq le, uqduq tanqnymr nymrma-anr bae ler-awr, aqkuir yawcawv khoerghaq Beqtuvluv hawr nae Yorhaq lar gar yamawr ngae, Beqtuvluv hawr nae Yorhaq lar gar yamawr ngae, aqyawfnyaf-anr sar-aq, aqyawfnyaf-anr sar-euq, aqyawfnyaf-anr sar-awr nae, Beqtuvluv aernaeq nga, aqkuir yawcawv khoerghaq-anr bae, ngar myaf-anr hawsher, ngar myaf-anr hawsher laer aernaeq nar, khoerghaq-awq ni aqkuir yawcawv khoerghaq-awq daefle ngae nae aqkuir cawv khoerghaq-awq ni haw nga, aqyawf-anr tiqjeq nar bifnaeq laf-eu paq laer noeq-awr nae, aqyawf-anr tiqjeq nar bifnaeq laf-eu paq laer noeq-awr haw nar, Beqtuvluv aernaeq, yawduq baw nar aqyawf-aq pyursar hawqsar sar-eu tsawrhaq, aqjeq mirnae nar aqyawf aqkuir garma maqcan nya, aqdui ha dur mr dzaq nya tsawrhaq maqnga. Teumirnae Beqtuvluv aqyawf-anr aqjeq aernaeq-euq nga nar, ngar pyur maqanr. Aerkhawf ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqyaq laer kur nae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae can ghae-awq. Yeqsur Kali tsawrmyanr nae can-awq laer aernaeq ngae, aqkuir kuir cawv khoerghaq-anr gheu tur naeq-awr, aqkuir ghaq anrlar-awr cannya lar-euq mae. Khoermirnae aqyawf daefzir lafkhoer sharnoeq hawsher nawmaf arsaq khoeryaq lafkhoer arnan khoernan lafkhoer laqkhaq caer duidui-eu jeq keuvle-awq nae aqsurghaq tsawrmyanr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr Beqtuvluv nya-eu mirnae maqnga. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov can ghae-awq laer aernaeq ngae, aqyawf-anr dawq bifnaeq ngae, aqyawf-euq aqkuir 46 dzaeqni paftawf taq-eu daefle ngae nae garma maqcan nya, aqkuir yawcawv khoerghaq garma can nya lar-euq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr aqyawf lafkhoer 46 dzaeqni paftawf taq-eu jeq-anr kuir naeq. 46 dzaeqni garma maqcan nya-eu aqkuir yawcawv paftawf taq-eu khoer-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr kuir naeq-eu Beqtuvluv nya-eu mirnae maqnga. Aerkhawf Miqyaer Yeqsur Yawsanr Miqyaer Beqtuvluv-anr zmq-awr dawq bif-eu ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae aqyawf garma can nya lar-euq mae. Sharnoeq hawsher, aqyawf-euq daefzir lafkhoer boflaf par lar-euq mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr aqyawf daefzir lafkhoer heu-ir ngae, boflaf par lar-euq mae aqyawf daefzir. Aqyawf daefzir boflaf par lar-awr, aqyawf daefzir boflaf par lar-awr nae, aqyawf cawqcawq-aer garma can nya lar-euq taf nar, aqdui ha lof-aer pyeuflar-euq ma arsaer puq lar-euq. Sharnoeq hawsher aqyawf nyir deuq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nargawr bitaq ler-eu mae teumirnae, Jarlif lafkhoer aqkuir yawcawv heughaq-anr tae nae kuirnaeq-euq 46 dzaeqni paftawf taq-eu jeq-anr deuvcaev naeq-awr bitaq ler-euq garma bi can nya lar-euq Yeqsur tsawrmyanr iqnan aqdui lafkhoer javlef ma tae. Aqdui naeq-aer jawrluf ma, iqnan nawmaf naeq-aer jawrluf mae aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqdui ha naeq-aer jawrluf mae de, Yeqsur Kali-eu ghaq. Yeqsur Kali-eu ghaq aqdui naeq-aer jawrluf mae. Aernar teumirnae jan-awq, Yeqsur Kali-anr jan-awq, Yeqsur-eu tsawrmyanr-anr jan-awq, nawq-eu nargawr taqler taef. Nawq-anr paftawf taq-eu jeq-anr Yeqsur tsawrmyanr kuirnaeq nya mae. Nawq-eu nargawr arhuiq huiq le. Nawq-eu nargawr arhuiq huiq le. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nawq-eu nargawr arhuiq huiq-eu laer maqtaf. Nawr armyav khof nar byanlar-eu naeq-aer maqtaf. Aqjeq mirnae aernar, baoq huiq-a. Naef-eu ghaq laer-a. Nargawr bi taqler nya. Heunar Yeqsur-euq tsawrmyanr, Yeqsur-euq tsawrmyanr. Aqma nyiq tser par dui-a siq, aqma gar-eu ghaqkhaer-euq sanqbof, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq boe, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq boe, yawnyir 32-anr nae 35. Ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq boe, yawnyir 32-anr nae 35. Khoerngae Beqtuvluv doedoe-aer can-awr, Lurdaq laer, Lurdaq meuq-anr jawr-eu Kalizaq jawrgar irkeuv-euq mae. Khoergar kuirshir lafshir shir-euq mirnae, yaefpov byanni yufluf-eu Aernaeq laer myanr-euq ghaq-anr yamawr-euq mae. Aernaeq-awr, Yeqsur Kali nawq-anr bimuiq lar-euq mae. Tur-awr nawq-euq yufyar yawtaq-awq laer Beqtuvluv aqyawf-anr aernaeq mae. Aqyawf dzaqpyuq ni turlar-euq mae. Aqyawf dzaqpyuq ni turlar-euq mae. Heugar heughaq nar, hawqsoeq aqkuir yawtsawv khoerghaq navmaqtser doe-a. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqyawf daefzir lafkhoer sharnoeq sher nmr ma. Kuirshir lafshir shir-awr, aqma puir aqma par pyeuf nae kuirshir lafshir shir jawr nae aqyawf yaefpov byanni yuf-aq tiqjeq maqdov maqlav nya khoerghaq, khoerghaq-anr nar deuq tiqsir ler nae maqhaw naeq nga heugar aernaeq laer kur-eu ghaq nar, aqjeq mirnae nar aqyawf-anr hawq yabi dzaq-ir, ircuf yabi juq, maeqtsoeq yabi dov gar tiqsir ler nae yawmuir nar haw naeq nga. Heugar heughaq-anr bae nar, khoerghaq navmaqtser doe-a siq, hawqsoeq aqkuir yawtsawv yaef laer ngae nae aqkuir yawtsawv khoerghaq navmaqtser doe-a siq, heughaq nar jeq mawq-anr nae maq lavsav nya-euq, javghaq nae maq lavsav nya-euq, nargawr pyeuf, aqyawf daefzir lafkhoer cavkeuv ka nae maq lavsav nya-euq nargawr pyeuf ma. Aernaeq-eu ghae nargawr, aernaeq laer kur-eu heughaq, aqyawf tiqgar maqir nya ma. Yufyar lafkhoer taef-aer ya yuf, yur taef-aer yuf yuf-a dzawr aqjeq mirnae nar maqdov maqlav nya mirnae aqkuir kuirshir lafshir shir jir-euq mirnae. Aerkhawf ni, Beqtuvluv doedoe-aer can-awr nae, heugar Lurdaq meuq-anr jawr-eu Kalizaq jawrgar irkeuv-awr, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq jawrgar lekeuv ngae tiqjawr, Beqtuvluv-aq tiqjeq maqja guiqlanq shar-euq ma. Aerkhawf aqjeq aernaeq nga nar dawq bifnaeq, dawq bifnaeq. Aqyawf bifnaeq-euq nga laer nar, Yeqsur Kali nawq-anr bimuiq lar-euq de, nawr tur-awr nae nawq-eu yufyar yawtaq, dzaqpyuq ni turlar yufyar yawtaq. Teunavni baoq-eu la de, teunavni baoq-anr-a de. Heumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq nymrshawr jir lafkhoer jav-eu saqyanq nargawr, aqdui ha-euq nymrshawr jir lafkhoer jav-eu myavbir dov-eu jeq, aqdui ha-euq nymrshawr jir lafkhoer jav-eu nar-eu gawr-eu saq-eu yanq-eu jeq, irshaq saq-eu jeq, Yeqsur Kali nawq-anr bibuq nya mae. Nawr jan, nawr jan nar baq, jan-awr nae hageuf nar, Yeqsur nawq-eu nargawr purnaeq nya mae. Aqjeq mirnae aqdui ha saqlaq nae guiqlanq bishar, yawqha yawqha guiqlanq shar-eu maqtaq-ir gar, Yeqsur Kali-anr nuima maqtaq coer mirnae, maqtaq coer mirnae, maqtaq coer, maqjan coer mirnae, maqjan coer mirnae, nuima povpov lavlar nga mirnae, ngar ngaq nargawr arpuq-eu-aq, Yeqsur Kali-anr mae shar, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr mae ngar shar maqtaq-ir nar aqjox jan-eu, mawq-anr bae ir, mawq-anr bae ir-eu nawq-anr tiqjeq janr naeq nya. Keuka nae-euq maqdawq mawr nya, javghaq nae-euq maqlavsav nya. Hae, aqdui daefzir lafkhoer beulof-aer pyeuflar nya-eu. Heugar aernaeq laer kur-eu heughaq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, aqyawf-euq daefzir lafkhoer heu-ir ngae, aqyawf-euq daefzir lafkhoer heu-ir ngae, aqyawf yufyar khoertav yawyaef khof byanlar-euq khoer, yufyar khoertav yawyaef khof byanlar-euq khoer, cawqtur ghae-eu mae. Cawqtur nae aqyawf yufyar yawtaq-euq mae. Khoerghaq, khoerghaq-eu daefzir de, noeqtmq duq maqjav. Ngar aqmyan shir le maqsiq lar, heulof-aer noeqnoeq-aer dzawr taef nga nga. Aqmyan shir aqcawq lof-aer jir maqir nya, aqcawq lof-aer jir maqlar nya mirnae. Aqcawq lof-aer jir maqir nya, aqcawq lof-aer jir maqlar nya, maqcan nya mirnae. Aqyawf-euq yawdaef daefzir-aq, aqyawf-euq daefzir-aq shir-eu hmq muiqdzaeq-ir mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, aqyawf-anr yaef khof byanni kuirshir lafshir shir taq-euq gar puirnaeq bi taqler-euq mae. Bi taqler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq-eu nargawr teu arnav huiq-euq ngir, arnav huiq-euq ngir, arnavni myaq-euq ngir, arnavni jav-euq ngir, lawmawr deuq lafkhoer nawr jan-anr nae hageuf-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr iqnan taef-aer maqngeur-eu ni, aqmyanluf nawq-eu lafkhoer narlar-euq nar, nawq-eu lafkhoer puqle-euq nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae dawq bif-awq. Nawr aqkawq-aq jav mae. Miqyaer nawq-anr bi yuf-eu mae, Yeqsur-euq tsawrmyanr. Miqyaer nawq-anr anaeq taq-euq mae, Yeqsur nawq-eu naeq-aer jawrluf-aq. Aernar teumirnae, aqdui ha daefzir lafkhoer, arlawq ghawqmya pov aqjeq mirnae nargawr-anr nae maqbuq-ir ni mur taef-aer lavsaq-eu nga nar, aqdui ha nuima maqdzan coer ni dawq maqbif peuq-eu baqdanae, lawrbar ir lawrbar ir-awq ni, tiqjeq maqdzanr nyani heulof mae lawr. Aernar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr aqdui ha-anr puirnaeq-eu mae laer, heugar heughaq-eu daefzir lafkhoer hawsher nmr ma noeqtmq-eu jeq maqjav. Aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq khawf nuisar maqghawq-a nga. Aqjeq mirnae nar, aqyawf saq-eu mirnae, nar-eu mirnae, kuirshir lafshir shir taq-eu mirnae, garma maqcan nya mirnae, noeqtmq jeq maqjav. Aerkhawf Aerkhawf ni Beqtuvluv doe doe-aer can-awr nae noeqdov ngae tiqjawr, aqyawf-euq daefzir lafkhoer keuvle taq-eu kuirshir lafshir shir-euq zaef khof byanlar-euq khoerghaq-anr bae nae kuirnaeq-awr, paftawf naeq paftawf taq-eu jeq-anr kuirnaeq-euq mae. Heu nar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq can. Beqtuvluv-aq tiqjeq janr maqnga, Yeqsur tsawrmyanr nae dawq bif taef. Yeqsur tsawrmyanr nae dawq bif-awr, aqyawf heugar nar-eu khoerghaq dawq-awr Yeqsur-euq tsawrmyanr heugar jan-anr hageuf-awr, aqyawf-euq nargawr taqler ma laer jan-eu baqda, aqyawf taqler-euq, aqyawf garma can nya lar-awr, aqyawf kuirshir lafshir shir taq khoer muiqlar-awr nae, tur-awr nae Miqyaer yawtaq-euq garkawv ghanr tsawrhaq yagaq nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu. Aqyuif aqnyir deuq, aernar teumirnae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer cavkeuv ka nae maqlavsav nya-euq nargawr, mawq-awr nae maqdawq mawr nya-euq nargawr, aqdui ha yawqjawr navluf heulof-aer taef shaqluf-eu nargawr, aqjeq maqsiq nya laer shaqluf nargawr, Yeqsur Kali nawq-anr kuirnaeq, Yeqsur Kali nawq-anr kuirnaeq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, Maqli hawr Yorsaev nae myanr-euq maqnga khoerba mq-anr nae myanrnaeq-euq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baq-euq teumirnae Yeqsur Kali arnavni nga laer aernar, khoernav ni mae. Aernar teumirnae Jarlif lafkhoer khawf Miqyaer taq, Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 5 13 yawnyir 5 khoer bae aqjeq aer-eu nga nar, ngaq nae nar-euq baqdanae, ngar nar-eu gawr-eu jeq-anr taq-euq ma nawmaf gharduq. Teumirnae nawmaf jawrshar dovlar-euq mae. Yeqsur Kali-euq dawqma sarjax Jarlif-anr heugar hageuf-eu nar, aqdui ha daefzir lafkhoer pyeuflar. Jan nar aqdui ha daefzir lafkhoer pyeuflar. Aqdui ha daefzir lafkhoer pyeuflar-awr, aqdui ha daefzir lafkhoer marlawvni pyeuflar-awr taq-ir-a. Aernar teumirnae, Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 5 13 yawnyir 5 khoer, arlawq, nawmaf jawrshar dovlar-aq jeq, ngaq nae nar-euq baqdanae, ngar nawmaf gharduq nar dan maqjeq. Nar-eu jeq aqgar nae lar iqbax, iqbax-aq, aqjeq-aq shir-eu jeq, nar-eu jeq dawqtawvluf iqbax, iqbax-aq nar-eu jeq. Aernar teumirnae, Yeqsur Kali aqsurghaq iqbax-anr nae kakhof, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr iqbax-anr nae kakhof, nar-eu jeq-anr nae kakhof nya. Aqdui ha nar-eu jeq-anr nae kakhof nya. Aernar teumirnae, nawq-eu nymrsanr jir-eu lafkhoer nar nar gawrgawr-aer shaq-eu, nar nar gawrgawr-aer shaq-eu, aqdui ha nymrsanr jir lafkhoer shaqyanq jav, noeq maqdov-eu jeq jav, heuduq dawqtawvluf Yeqsur Kali nawq-anr kuirnaeq laf, Yeqsur Kali nawq-anr kuirnaeq laf mae de. Nar teumirnae haeq-eu gar, 1 Beqtuvluv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 24 lafkhoer, 1 Beqtuvluv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 24 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq, ngaq nae nar-euq markhaeq baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Yeqsur Kali aqgar nar lafyaf khoertav nar dan, lafyaf khoertav nar dan-aq le, smrsaeq taf aqgeu uqkov kov-aq, Yeqsur Kali nar-euq markhaeq baqdanae nawmaf nargawr taqler-euq mae, nawmaf nargawr taqler-euq mae. Teumirnae, saqlaq tiq ghaq aer-aq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer nar nar gawrlar nar, aqyawf-aq mawq-awr bae nae Miqyaer maqir siq jeq, mawq-awr maqya myaq-aer ya laer ngar aer mawf maqngeur de, lormav maqya ir-a lormav jav maqya dzaq laer ngar aer mawf. Aerkhawf ni, aqyawf guiqlanq sar sar jawr-eu jeq tiq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, Yeqsur Kali nar-euq markhaeq baqdanae ngar taqler-euq ma laer Yeqsur Kali-euq dawqma sarjax-eu gar hageuf-awr, heugar hageuf Yeqsur ngaq-anr bi taq-aer nya mae laer heugar jawr, aqdui ha heulof-aer jan nar heulof-aer pyeuflar-eu. Aernar teumirnae saqlaq-aer ghaq aqyawf teulof-aer ghae nae maqngeur nar, aqyawf nar mawq-awr bae nae maqir siq jeq, teulof-aer la. Aernar teumirnae aqyawf Jarlif heulof-aer bae nae jan-euq ma. Yeqsur Kali nae nar-euq markhaeq baqdanae nawmaf taqler-euq mae de laer, 1 Beqtuvluv-euq sanqbof yawnyir 24 lafkhoer, arlawq, 1 Beqtuvluv-euq sanqbof yawnyir 24 lafkhoer. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, heugar Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2, Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer khawf ni heulof-aer boftaq-euq. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq de. Uq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq dawqdan jawr-eu maqaer, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, de, mirtsaq dawqdan jawr-eu maqaer, kharjawr kharjav yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqkhov pawqtsuif pawqdmq javduq mae. Jarlif aer-eu ngar aer maqngeur. Uq khoertav jawr-eu maqaer, uq khoertav jawr aqgeu deuq-aq mqtav ghaqkhaer, mirtsaq khoertav jawr aqgeu deuq-aq tsawrganr dov-eu tsawrhaq, tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq, pyurshuir jav-eu tsawrhaq, yawqjeq navluf, yawqjeq navluf de, kharjawr kharjav yawqjeq navluf aernar, aqjeq mirtsaq khoertav aqjeq jav nar-eu jeq shaq-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqkhov pawqtsuif pawqdmq yadmq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq-eu ngaq-eu nargawr-eu, nargawr-eu mawr-eu Yeqsur Kali tsawrmyanr uqkhov pawqtsuif pawqdmq yadmq lar mae. Naef saqdaq aqjeq-aq, mirtsaq dawqdan jawr deuq nar aqjeq naef saqdaq aer mae de, naef sanqpaq, naef sanqpaq deuq khawf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqkhov pawqtsuif pawqdmq yadmq mae. Naef naef yadmq khawf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqkhov pawqtsuif pawqdmq yadmq mae. Tov nar aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq teu aqdui ha-anr mawrlar mae laf maqmawr lar. Tov nar naef saqdaq aqdui ha-euq nymrsanr jar aqjeq nae nargawr nae, de. Nawq-eu nargawr arhuiq huiq-awq, Yeqsur tsawrmyanr laf-eu maqkaq. Nawq-eu nargawr arhuiq huiq-awq, arbyoeq armawr nawq-eu mawr dov-anr navluf arbyoeq armawr dov-euq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr laf-eu maqkaq. Teumirnae nawq-eu lafkhoer javluf-eu nargawr dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq lof pawqtsuif pawqdmq nya deuq aqjeq jav-eu mir, kavpawr lor kavpawr kaq-ir ma aqjar jeq, darcuq nar-eu saqyoe saqlaq nar-eu kavduq seuq aqjar jeq jav-eu mir, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq lof pawqtsuif pawqdmq nya deuq hae dawqma sarjax, Yeqsur-euq dawqma sarjax. Arlawq, aernar teumirnae, mq khoertav dzawr-eu deuq nar mqtav gaqkhaer, mirtsaq khoertav dzawr-eu deuq nar, aqjeq siq tsawrganr-anr tsawrhaq irshaq-ir pov dawqtawvluf, Yeqsur Kali tsawrmyanr-euq lof pawqtsuif pawqdmq nya deuq. Aernar ha dzawr ha jav-eu yawqjeq navluf pawqtsuif pawqdmq nya deuq ma. Naef saqdaq deuq ghawqni, ha dzawr ha jav yawqjeq navluf, yawqjeq navluf aernar jir-euq mae, jir-euq ghae mae de. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq haeq-eu gar, arlawq, heugar Jarlif-eu deuq aer-eu, aernar teumirnae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nar baoq deuq navni khof-awr aqdui ha-euq naeq-aer jawrluf-a Yeqsur. Yeqsur aqdui ha naeq-aer jawrluf-awr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqyawf-euq tsawrmyanr bi yuf-aq, aqdui ha-anr arkawq-aq bi yuf-aq, bi yuf-awr nae aqdui ha-euq nargawr bi tae-eu, aqdui ha-euq lafkhoer irshaq saq-eu jeq-anr bi tae-eu, ngar irshaq saq-eu jeq-anr daq-eu daq-eu baqdanae nawmaf smrmuiq muiqlar-euq mae laer nar-eu de. Ngar nar-eu gawr jeq-anr daq-eu baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Ngaq-euq nar-eu markhaeq baqdanae. Teumirnae aqdui ha jan-anr nae ha-euq nar, aqdui ha daefzir lafkhoer nargawr armawr teu-aq nawq-anr parnar nar-eu hawr khawf ni tiqhaeq nar ya irdov mae. Yeqsur tsawrmyanr-euq nae aqyuif aqnyir deuq-anr par jav-eu hawr khawf ni, nawq-anr parnar nar-eu hawr khawf ni tiqhaeq nar ya irdov mae. Aqyawf ghawqmyanr muiq-a jawr. Nawr jancoer-euq nar, iqnan ngar jancoer-euq nar, ngar janpeuq nar, nawr janpeuq nar, khaqduq ni hardawq peuq nar, nawq-eu daefzir lafkhoer maqpyeuf lar maqghae nya jan jeq. Nawq-eu daefzir ngaq daefzir lafkhoer maqpyeuf lar maqghae nya. Aqjeq mirnae nar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-aq, dawqtawvluf khoertav pyeuf-eu tsawrmyanr pyeuf-awr, aqdui ha daefzir lafkhoer kumrkawv bosav hawpir-eu, aqdui ha-anr bae nae bi yuf-eu laer biftaq. Aernar mirnae Beqtuvluv maqdeuv, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr yuf yuf-aer nar-eu gawr tsawrhaq-anr lavtaq-awr, naef-anr taedov naeq-awr, harngeur dzuiq dawqtawvluf-anr taedov naeq-awr, lavsav naeq-a. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr yuf nae. Aernar teumirnae, heugar Maqkuv sanqbof yawhuiq 16 lafkhoer, arlawq, Maqkuv sanqbof yawhuiq 16 lafkhoer, heugar haw ma. Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 16, Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 16, yawnyir 16-anr nae 17-anr ma. Yeqsur oerjeq Maqkuv sanqbof yawhuiq 16, yawnyir 17, 18, yawnyir 17, 18-anr gui ma. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf ghawqmya dzaeq dawq ngaeqngaeq-aer dzateuq taef-a. Aqyawfmaf arlawr nyaef nya taef-a. Aqyawfmaf dzardof dzaq-eu dawr-euq dawq tiqjeq maqpyeuf lar-a. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr khoertav aqlaf bafdav-euq nar, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a laer Yeqsur aqyawfmaf aernaeq. Sharnoeq, Jarlif-eu tsawrhaq tiqkeuv nga laer nar, saqlaq lor taef-aer nargawr lavtaq nya-eu laer aer mq nga de. Yeqsur Kali nae aqlaf sawq miqtaq-eu nargawr bi lavsav taq-eu laer khawf jawr mae. Aer khoerdeuq taef-aer, khoerdeuq taef-aer lavsav taq nya mae laer mq nga. Haeq heugar aqduimaf jan-eu tsawrhaq deuq khawfni mr-eu aqkawq-aq jav nga de. Jan-eu tsawrhaq deuq, jan-eu tsawrhaq deuq nar bisiq bimawr heudeuq mr-a jeq. Saqlaq lor laer aer mq-eu, saqlaq ma aer mq, saqlaq laer aer mq. Jan-eu tsawrhaq deuq, jan-eu tsawrhaq nar aqsur-aq Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, jan-eu tsawrhaq deuq nar bisiq bimawr heudeuq mr-a jeq. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr uqmov naef-anr taedov-a jeq. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nar-eu gawr tsawrhaq aqlaf bafdav-awr nargawr khoerdeuq taqler-a jeq. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir-or, heugar aqduimaf jan-eu tsawrhaq deuq nar mrnya nga de. Mrnya, jan-eu tsawrhaq deuq mrnya. Aernar teumirnae nawq-eu lafkhoer nargawr armawr nawr Yeqsur-anr jan-euq nar, nawq-eu lafkhoer nargawr armawr teu-anr dawq mir nae tanya Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov, arlawq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov, arsaq saq-eu Jarlif tiqdeuv dui ma. Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq, Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17, Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aqjox boftaq-euq taq nar, nawmaf ngaeq-eu tsawrhaq maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Nawmaf ngaeq-eu tsawrhaq maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqdui ha-euq dawq baoq ma. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baoq ma. Tov nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer iqnan nargawr harngeur-eu jeq-anr, nargawr armawr harngeur-eu jeq-anr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawq bif-awr nae taedov nya de. Dawq bif-awr nae taedov nya. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-aq, nargawr bi taqler-euq mae. Nargawr bi taqler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-eu nargawr armyav khof myanlar-awq ni. Arlawq, bi taqler-eu mae. Yeqsur Kali nawmaf-anr shuir naeq-eu mae. Yeqsur Kali nawmaf-anr bi taqler-euq mae. Arlawq, Yeqsur Kali nawmaf-anr bi taqler-eu mae de. Nar teumirnae Yeqsur-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq nargawr bi taqler-eu tsawrmyanr mae. Nawr dzawr nae hageuf nar, nawq-eu lafkhoer pyeuflar-euq mae. Nawr dzawr nae hageuf nar, nawq-eu lafkhoer nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf-anr daqler-a Yeqsur tsawrmyanr. Mawq-awr nae maqlav taq nya-eu jeq-anr Yeqsur lavtaq nya. Arlawq, jarkeuv kar nae maqdawq lawr nya jeq-anr Yeqsur lawr nya. Yeqsur-euq tsawrmyanr nawq-anr bi taqler nya de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha daefzir lafkhoer huiq-eu baoq huiq-eu Yeqsur-euq tsawrmyanr jav. Teumirnae nawq-eu nargawr armawr kharngeur jeq dawqtawvluf, nawq-eu lafkhoer cawdzaq-anr nae nar-eu jeq aqgeu jeq jav-eu mir, Yeqsur Kali tsawrmyanr-euq mawr pawqtsuif pawqdmq ya duq mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq mawr pawqtsuif pawqdmq ya duq mae. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, heujeq dzanr ma, guiqlanq shar ma, ngar guiqlanq shar naeq ma, yawqghaq navluf-awr guiqlanq shar naeq ma le. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr-euq mawr mr-eu shar-awq jeq. Aernar teumirnae heugar nar-eu gawr-eu deuq, tiqdeuq bavnav jawr-eu heugar jawr-eu tiqjeq maqngeur, guiqlanq shar naeq ma. Baoq-eu Aqda Miqyaer-anr nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq mawr ngamaf-anr nargawr bi taqler-euq mirnae guiqlanq huiq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq mawr nawr baoq huiq-awr ngamaf-eu daefzir lafkhoer uvlanr le-awr nae, nymq-mr arsaq-eu lafkhoer, yawqghaq navluf-eu lafkhoer, narluf gawrluf-eu nargawr armawr teudeuq-anr Yeqsur tsawrmyanr nae dawq bif-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr nae dawq bif ma irdov-awq. Cawdzaq-awr nae nar-eu nargawr, cawdzaq-awr nae nar-eu nargawr, Yeqsur tsawrmyanr nae deucaev ma. Yeqsur tsawrmyanr nae saef ma. Or, Aqda Miqyaer-or, darcuif nar-eu nargawr armawr, darcuif nar-eu nargawr armawr, Yeqsur tsawrmyanr nae irdov-awq. Uqduq mof-eu nargawr armawr, uqduq mof-eu nargawr armawr, aqkuir muiqtsuif nar-eu nargawr armawr, Yeqsur tsawrmyanr nae taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr nae taqler-awq. Or, saqcanq maqur bawma, armawr-eu jeq nar-eu, aqkuir kuir buvluf-eu, aqlav laf buvluf-eu dawqtawvluf-anr Yeqsur tsawrmyanr nae saef ma. Yeqsur tsawrmyanr nae puir ma. Yeqsur tsawrmyanr nae irdov-awq. Yeqsur tsawrmyanr nae irdov-awq. Yeqsur tsawrmyanr nae taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr nae taqler-awq. Heugar-eu urtaq nae jawr, aqyuif aqnyir deuq-eu daefzir lafkhoer ngaq nae maqaer-euq nargawr-eu deuq-anr Yeqsur nargawr lof mae. Aernar teumirnae Yeqsur tsawrmyanr-euq mawr nargawr dawqtawvluf-anr taqler-awq. Dawqtawvluf muiqlar-awq. Yawoer lof-aer muiq khof lar-awq. Kaq-aer ma-awr siq maqlof-eu jeq dawqtawvluf-anr Yeqsur tsawrmyanr nae bif-awq. Yeqsur tsawrmyanr nae taqler-awq. Or, aqyuif aqnyir deuq, heugar maqya ur nae jawrluf-eu deuq tiqdeuq bavnav shaq-eu yawqha nargawr bavdawq taq-eu deuq-anr khawfni maqaer. Hawr nae aqgeu ghaq nymrshawr tser lafkhoer aqgeu jeq jav-eu lawr hawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq mawr nae nargawr dawqtawvluf taqler-awq laer dawq bif ma. Nargawr dawqtawvluf-anr puirnaeq-awq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae naef saqdaq nae bikhaeq-awr nae nar-eu nargawr, hawr nae cavkeuv kar nae maqlav sar nya-euq nargawr, mawq-awr nae maqdawq mawr nya-euq nargawr dawqtawvluf-anr Yeqsur tsawrmyanr nae dawq bif ma irdov-awq. Ngaq ha ma daefzir lafkhoer Miqyaer nawq-eu kuirkar ma. Khoermirnae, Miqyaer nawr ngaq ha ma daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, Yawsanr Miqyaer, Aqda Miqyaer bijawr taq-euq mae. Aer teumirnae, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ma-eu sardawq, iqnan nawq-eu Jarlif dawqkawq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nargawr taqler mae laer yagaq-eu. Aernar teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr yawf-awr tsawrhaq yawqghaq navluf-eu nargawr lavsav-eu mae. Nawq-eu tsawrmyanr-euq mawr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq mawr nargawr taqler-awq laer dawq-eu ma. Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq mawr nargawr taqler-awq laer dawq. Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq mawr nae nargawr dawqtawvluf lof-aer-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq mawr nargawr dawqtawvluf lof-aer-awr, nargawr armawr arbuq-eu armawr dawqtawvluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-euq mawr pawqtsuif pawqdmq dawq, Yeqsur tsawrmyanr-euq mawr nae taqler-awq laer dawq-eu ma. Haleluya! Jaceuq ma. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-eu shar-eu ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer dawq-eu jeq.